Ring pangogom sami munggah dumun, jagi nedunang asiki canang rebong canang sari upacara uparengga. Mangda ledang ngamongin. Aluk saudara setia malih bos-bos, Ratu Ida Negara ring margi ageng, utawi ketak bos jalan protokol, ledang wantah setengah, anggén jalan protokol punika pamekas ring sisi Pak Dangene, ring kalaning Ratu jujur, ring pringgih Rajapati Wali, wénten ring sisi Pak Daune, wantah taler tengah wantah anggén margine mangda. Disampun tedun oleh bos-bos saking Balé Ageng, Ida Betara Siwa sané jagi pacang kapundut utawi Ida Betara Ratu Ayu, Betara Bayu, lan iringan Ida Makalian sané wénten ring joli mangda ayat tanggu ring pringgih Betara Sakti ring Rajapati. Inggih, matur suksma. Awas, awas. Pipa, pipa, depan pipa. Ini dulu, nah. Inbox gitu. Kanan kiri mana wénten? Durin yangé. Nggih, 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 nggih. Kian Santang. Kian Santang. Ini Pak Guru mundur tenang. Pak Guru. Mana nu misi cembung mana?